Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu pemuka masyarakat dan rekan-rekan pemuda remaja yang berbahagia. Dari mana awak memulainya? Sebabnya kampung awak kau kampung agamis. Bos awak kampung yang uang beragama. Mengaji sejak kecil sampai kini masih mengaji. Sampai tadi disampaikan oleh Pak Wali lah 3 kali minggu atau 3 kali mengaji. Jadi masjid awak kau diulang balik. Jadi orang kampung kau orang kampung mengaji. Jadi kalau mau buka kaji kau nak ke mana ambal? Sama masuk nayu segole ke dalam apa nama tu? Tak nambah adanya. Tapi mau ulang ya. Kan apa je dah? Mau ulang. Siko tadi disebut oleh Pak Wali Tarikat Syatariyah. Tarikat Syatariyah itu berinduk kalau awak di siko mursyidnya dulu atau khalifahnya siapa? Syekh Burhanuddin Ulaan. Syekh Burhanuddin Ulaan. Itu terkenal acaranya Ai Asyura. Jadi pergi ke situ tu, pergi ziarah, itu bukan ratusan, ribuan jemaah yang datang ke situ. Dan itu sunnah Nabi. Man ziaratil ulama. Siapa yang berziarah ke ulama, dia masuk idui atau lah meninggal. Kata Rasul ma'iyanil jannah. Esok bersama dia di dalam surga. Kenapa ya Rasul sampai cakap itu? Al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama itu pengganti kami. Pengganti deyan itu sahabat. Tapi ulama yang mana? Ulama yang berpegang kepada kebenaran dalam bentuk situasi dan kapanpun. Sebab kalau itu sampai Pak Wali tadi, kau akhir zaman, habis kau uraikan. Ada ulama yang suka menjilid, ada ulama suka menduta, ada ulama yang suka mengadu domba, habis kau baca. Ya. Kemudian Syekh Burhanuddin itu, karena itu awak iko bersanad berilmu, berzikir, beribadat melalui beliau. Jadi ama ayah pemuda remaja, awak tidak sembarangan mengikuti ulama. Karena Syekh Burhanuddin itu bukan ulama-ulamaan, tapi benar-benar ulama. Bukan hanya terkenal di Nusantara, tapi mendunia. Itu sanad gurunya siapa? Itu adalah Syekh Abdul Rauf Singkil di Aceh. Itu gurunya. Sampai putri makrifatnya itu. Sehingga ketika tamatnya mengaji ilmu tauhid dengan Syekh Abdul Rauf Singkil itu, maka amak dan ayah diizinkanlah Syekh Burhanuddin pulang. Pailah yong bersawaknya, pailah angku, pailah buya, kembangkan agama di kampung tan. Menunggu motor di tepi jalan. Tak tahu motor ada pulang. Akhirnya oleh Syekh Abdul Rauf diambil lapis semayang saja dibontang di tepi lawi. Duduk dalam situ. Jangan lupa berzikir nak. Maka terdamparlah Syekh Burhanuddin Ulaan itu di pasisir. Makanya tompeknya mengembangkan agama di tepi pantai itu. Sampai kini menjadi bukti musola atau masjid dan tompek makam beliau. Galau beliau siapa? Syekh Abdul Rahman, Syekh Burhanuddin itu. Galaunya Angku Pono. Angku Pono itu apa bahasa wasan? Angku yang samparono. Kalau secara jasad atau tubuh, mohon maaf, itu bahasa wak tempang kakinya tengkak ketek. Tetapi kenapa dia galau Angku Pono? Sebab akalnya samparono, ibadatnya samparono, ilmunya samparono, tutur katanya samparono. Jadi amak dan ayah rekan pemuda menuntut ilmu dan belajar sampai beramal ibadat. Itu amak ayah bukan main-main karena bersanad. Kalau istilahnya awak uang tarbiyah menuntut ilmu, itu kan tadi kan kalau awak bersyatariyah. Kalau istilahnya, maka syatariyah dengan
Tu berbeda. Kalau Syatariah tidak masuk suluk, tidak inyo berkuwang, tidak inyo berkhulwat. Tapi kenapa inyo mengatakan Syatariah itu mewajibkan diri sumayang 50 waktu kama saji. Pengganti suluk, pengganti tarikat, pengganti inyo untuk berkhulwat. Kalau tarikat lain ada bersuluk itu bermasabnya ke mana? Sama, cuma tidak Syatariah. Kalau di Kampar itu Syekh Abdul Ghani di Tigo Boleh Kota Kampar. Syekh Abdul Ghani itu karamah dan sama keilmuannya tidak bisa awak bandingkan dengan sianu karena membanding ilmu sianu dengan sianu bagi awak anak murid tidak boleh. Itu beko awak tidak hormat kepada guru dan melecehkan guru yang lain. Tapi Syekh Abdul Ghani punya anak murid siapa? Syekh Abdul Ghani itu mempunyai murid itu tidak uang sembarangan. Gurunya ada muridnya adalah Syekh Mudawali dari Aceh. Jadi yang terkenal di Aceh Syekh Mudawali itu anak murid Syekh Abdul Ghani. Nah, maka mengajilah beliau ke Tigo Boleh Kota Kampar. Jadi nan membaiat Syekh Mudawali itu siapa? Yang membaiat adalah Syekh Abdul Ghani dari Tigo Boleh Kota Kampar. Maka atau dan cita-citanya doh. Nah, kalau awak tarbiyah aku beramal tarbiyah bagaimana? Berarti buya-buya awak dulu belajar di Candung, di Sumatera Barat, atau mungkin di Jawa, mungkin di Padang Panjang, mungkin ada belajar di Inyek Musa, Inyek Jawa, kemudian Inyek Parabe, kemudian ada Inyek Candung. Itu belajarnya kepada siapa? Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Syekh Sulaiman Ar-Rasuli itu belajar ke siapa? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Moka. Siapa kawannya dulu? Yang pertama Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, Inyek Candung. Yang kedua berkawan dengan Syekh atau Kiai Haji Ahmad Dahlan yang mendirikan Muhammadiyah di Jogja. Nah, sudah tu siapa kawannya lah? Yaitu Syekh Asy'ari. Kiai Haji Syekh Asy'ari, Hashim Asy'ari itu mendirikan NU di Jawa Timur. Itu sakonco batigo. Napas batigo ko dulu atau misinya apa? Pendidikan sosial dakwah. Sama ketiga-tiganya sama. Cuman Kiai Haji Ahmad Dahlan bergerak dari kota ke kampung-kampung. Kalau orang tarbiyah dari kampung ke kampung, cik-cik dapat di kota. Maka belajar tarbiyah kau di kampung-kampung. Makanya pondok pesantren Kiai Haji Ahmad Dahlan di dalam kota karena sejarahnya dalam kota. Jadi amak dan ayah rekan pemuda itu sanad awak belajar. Itu satu. Yang kedua, kini dia jauh awak dek buya tu, dek angku tu, dek guru itu, dek ustad itu, dia jawab sumayang. Kenapa masalah sumayang sejak komwa sampai kini tidak selesai-selesai? Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama sekali esok dihitung amal ibadat di padang mahsyar sumayang. Sumayang. Kayo ko awak ndak kayo tu di preso do sumayang. Codiok ko awak ndak codiok tu di preso do bapo IPK-nya ko bapo kali dapat juara kelas atau juara umum. Ndak itu nak preso. Oh Pak Wali desa, wali nagoi, bahasa Minang tu wali nagari nantinya. Kalau awak ko nak tengok ama-ama ayah-ayah ko banyak jo wali kelas, wali murid. Wali yang boleh wali desa kau ada. Tapi wali desa kau luar biasa. Wali hakimnya. Wali desa kau luar biasa. Nyo wali desa, ya jo ustad, ya jo ulama, ya jo kok ditambah tadi pidatonya semini. Bahan dia nak ada oleh. Kan 3 kalinya betul kita minta izin ni mu ya ni ha. Dan lope kalau habis tadi kan nak soto dan le. Boleh minum.
Jadi contoh itu banyak kepala desa amak lapue dan bawiri gua mau orang kau sabit lapue dan bawiri ndak datang kepala desa ada dah ndak datang aku nak inyo nak mengimbau coba bayangkan ya kau ada 5 kali pemilihan inyo je lah pilih mo sesuai dah Pak Wali kan dia jawab pui dan surat ke Bangkinang tan tapi jadual menjelang Ramadan alhamdulillah lah penuh ya. Jadual menjelang Ramadan kini Jumadil Akhir Rajab Syakban ala 3 bulan masuk Ramadan lah jadi 3 bulan akan datang lah penuh lah ya tapi 3 bulan akan datang lah 2 lansik lah tak doyan lah good very good jadi Sumayang itu makanya potong uang codiok ilmuwan dibahas pula tidak ada sumayang 5 waktu dalam Al-Quran nyininyo kan ngongan tuan-tuan ni kan itu yang menyebut orang tidak mengerti dengan Al-Quran. Makanya Pak Wali tadi nyebut hafal mu nak hafal mu tawi mu jangan berganti tapi jangan sampai di situ pahami Al-Quran itu. Maka kini mohon maaf ama ayah ada untungnya sekolah anak kini menghafal Quran ada 3 juz 5 juz 30 juz bagus tapi lebih bagus biarlah sajus hafalnya tapi nya pandai dan mengerti memahami Al-Quran. Atau sampai di sekolah awak tu belajar Al-Quran, mengartikan Al-Quran, menghafal Al-Quran, mengamalkan Al-Quran. SPP-nya berapa dosan? Gratis. Okey, baca rekod kan. Okey. Nama you dah Pak Wali, gratis. Maka kalau ada anak-anak sekolah nak belajar di situ kan, masuklah kan, gratis nak bayu dah. Kalau kau ngata dewan, enggak saja komuan dah, pernah minta-minta. Tanya lagi nya. Tak pernah minta. Dah berapa kalinya periode yang ngati dewan lompek kali kan? Tak pernah minta sekalinya dah. Nya banyak nak kena bantu dia lah. Kan iya teh. Kampung awak lah dapat bantu dia nya kan? Kan alhamdulillah. Sudah tu dah yan sok le kan. Dan jangan tu tiada lopen dah untuk orang lain biarlah banyak je le banyak je le. Allah sudah saudara tu dah yan le kan? Ini contoh caranya tak perlu heboh-heboh kalau kamu dia biarlah. Si anu dapat biarlah tak apa. Kini balik awak sumayang. Di dalam Al-Quran ko ama ayat ada 3 amal ibadat bayong-yong. Amanu wa amilus soleh, wajib beriman, wajib berbuat amal yang baik. Tak cukup iman je dah. Kalau beriman, lebih percaya kepada Ta'ala, lain. Lebih percaya ke malaikat, lain. Lebih percaya suakan mati, lain. Lebih percaya kiamat akan tiba, lain. Tapi lain semayang, tak lama dah. Nya semayang tu amalan soleh, amal yang elok. Maka awak kan ada semayang dan boleh ditambah, ada semayang yang tak boleh ditambah. Makanya buya awak guru-guru rajin semayangmu, banyak-banyak semayangmu. Nan semayang yang banyak itu nan sunat, nan wajib tak boleh ditambah dah. Kan iya tiah. Oh ayah rajin pergi ke Mekah diimbau Allah Ta'ala. Pemuda remaja lah terogak lah mudah-mudahan awak sesodoi ke yang ulun atau nala sudah pergi ke tanah suci. Mudah-mudahan berangkit dia ke tanah suci. Amin. Tu daftar esok sama je dayan biar dan bawa apa dah. Pi bayu untuk dayan. Lain suai dia. Samanya kau nan pendak terbayu untuk dayan pula. Dayan ni membimbang. Nyo kini kadang pergi ke Mekah kadang-kadang tu tawaf tu ya. Labbaik Allahumma labbaik tu subhanallah walhamdulillah. Hanya mak buat itu je dah ya. Lepon amak ayah tonton macam itu. Itu kalau hanya untuk pergi berfoto, tidak perlu ke Mekah, tidak perlu ke Madinah. Ke jambatan awak dokek segalanya. Nak kita anjak dia Pak Wali ya. Nak soleh, tak nak soleh kau, nak sedang taujun, weh dah. Pergi berfoto boleh berfoto tapi ada tempat. Nah, balik cerita sumayang.
Yang kedua, aqimus shalah wa atuz zakah. Wajib semayang, wajib zakat. Kini wa ambil dulu. Wajib semayang. Tak usah zakat dulu. Wajib semayang. Bertanya orang ke amak-amak. Amak kalau dia dapat laki dan rajin semayang senang hati tahu tak? Kalau tak umur semayang sakit hati tahu tak? Ceraikan aja mak. Nak ke Ustaz Ambo ada mana ngau kan? Kok boleh lah ya bu ya, kok boleh lah gaya aku dan kau sekolah di pawak kan? Kok boleh lah uang tino kau menjatuhan tolak ke uang jantan? Hei, tu jalan godang dah saya banyak tu uang kilo situ. Nyelek wah mak lolok jual indak semayang dah mak. Hei, dia tanya lah. Abang ngaji kan tak lama dapat wali sampai jam 2 leh. Mak nasi tadi ada leh. Tak ketek dah anggota dewan. Dan kata nasi tambu pula ribu ada tu nasi tambu apa punya dan. Tu sawi dia Pak Wali ke dia. Undik banyak ni. Awak lu sawi dah dulu le nya dah. Pi joyo dan obin ju. Masya-Allah. Boleh don dah mak katanya dah. Nah. Kini amak dia tanya, nyeleo amak lolok jo laki ni ndak semayang. Tu apa dia lolok je kayaknya. Nah, tu satu kiamat dan tanya, awak nawan jantan kali mau dek basuang kampung kan jantan, ko ayah, ko uwa, ngah, abang, kawan ambo coba. Lai lowe sawit awak, lai banyak keramba awak, lai banyak ko lapangan apa namanya kebun kota awak, bapo deposito awak, banyak ome awak. Lai tabayu de itu semayang nan tinggi? Tak apa dia nyeleo meninggi? Tadi kata Pak Wali, yang namanya makanan jasmani, lah seminggu tadi dah 2 minggu. Lah 2 minggu makanan jasmani itu ar-riyadhiyah, olahraga di situ. Kalau olahraga uang sitan jauh-jauh datang. Biar uang pemain atau penonton. Ton dari toluk dan lain-lain itu datang. Biar pemain atau penonton. Tak masuk awak bagaimana doke. Kenapa tertarik awak menengok uang main? Tapi kenapa tidak tertarik awak pergi semayang? Coba tanyakan ke dia awak. Apa kolai lansai sekali simis meleo nengok tu hilang lansai lo untuk sekali semayang. Dan tak malah nak main lah, tak apa je. Ar-riyadhiyah, olahraga itu disuruh di agama. Walaupun pemahaman kawan-kawan awak yang disuruh tu memanah, bakudo, itu dalam bentuk lafaz. Betul tu. Lafaz dalam hadis tu ya. Tapi yang lain tak boleh pula. Berenang, memanah, bakudo kan itu. Tu seolah-olah mambu-mambu, contoh mambu tali tu. Tersangkut, ulang dah awak lah. Boleh namanya olahraga. Cuman Rasulullah membaca contoh tu. Kenapa? Sebab di situ tak ada pernah banjir dah. Kok banjir berarti ya pandai berenang. Kenapa memanah? Sebab porang-porang je kojo. Kenapa bakudo? Sebab itulah kenderaan yang ada waktu itu. Maka mak-mak ko bakudo, dia ganti je pakai Honda, pakai kereta zaman ini awak dulu. Karena itulah senjata. Maka kini uang kereta, tidak ada keladang dah. Pasau ke pasau, toko ke toko, atau namanya ke jalan ke jalan. Kalau mak awak dulu tangga-tangga do rantai. Mak, oh mak, kan le paham bahasa dengannya? Kau bahasa Inggris kau mak? Iya dan herannya kadang-kadang Pak Wali, Pak Anggota Dewan, pai ceramah ke Jambi, pai ceramah ke Sumbar, sekeliling Sumbar, pai ke daerah kepulauan. Saya tawarkan bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Indonesia apa? Bahasa Jawa atau bahasa kampung. Bahasa kampung itu je nan uang dong. Dan alhamdulillah pio je lagi bahasa. Jadi bahasa kampung aku bahasa Inggris kionya Pak. Dan tengok dalam kamus. Lanjut. Semayang. Jadi makanya kata Rasul,
Man aradal qabru nurun. Siapa yang ingin lapang kuburnya, ingin torang kuburnya raudatum min riyadil jannah, bagaikan taman surga. Salah satu kata Rasulullah, fal muhafazatu ala solat. Peliharalah sembahyang elok-elok. Bukan mengerjakan sembahyang. Kalau mengerjakan sembahyang, berarti cukup rukun dan syarat. Syarat di dilu sembahyang, rukun di dalam sembahyang. Kalau fa'al muhafazatu, hafazu yuhafizu, hafiz, paliaro. Mamaliaro sembahyang tu contoh apa Ustaz? Ada 3. 1, paliaro sembahyang dalam bentuk berwuduk. Elok berwuduk awak. Sebelum berwuduk, bersuci. Maka amat ayah awak datuk nenek mohon orang itu kan selalu kojainya dah. Jadi kan sembahyang dibuka atau dah bersuci inya. Hilangkan baunya, warnanya, rasanya. Supaya berosio sembahyang. Awak kini nak langsung je yang berwuduk tanpa awak berosiakan. Kalaupun tidak ada najis tidak jadi masalah, tapi tidak mamaliau sembahyang. Kadang-kadang dah awak main, dia awak berjalan dah 2 hari 3 hari tak ada istilah bernajis. Tapi itu nak. Aduh induk okay. Tengok dalam kitab Safinatun Najah atau Ghayatul Taqrib. Dulu dia ajar dia buya-buya, dia guru-guru ada masjid, ada surau mengaji. Hilangkan baunya. Kalau lejo bau le berarti najis. Hilangkan warnanya, lejo le warna nampak je le berarti najis. Hilangkan rasanya ada je le. Ada je le. Berarti lunti le. Bagi orang yang ingin solatnya itu berosia, maka paliao wuduk dengan bagus. Berawal dari istinja. Jangan contoh apa je baju kau kacau tu sebab sipak je dia tu. Tuh. Yang kedua, paliao sumayang dalam bentuk bacaan sumayang. Kenapa awak suruh bagi imam dari Rasulullah? Sebab kalau berjamaah awak itu sumayang awak bacaannya lebih ancak pada seorang-seorang. Kalau awak sumayang aja itu kadang-kadang lebih kencang pada super band. 3 minitnya putui. Ayat itu kayak itu. Jadi bacaan sumayang. Coba baca imam awak. Bacaannya tu ayatnya diubah-ubah. Lebih tenang. Lebih tenang. Makanya kalau ingin banyak jamaah masjid awak ika, cuba ditukau imamnya. Kalau tak dilatih imam elok-elok. Kalau makin oncak imam makin tenang buat beribadat. Contoh, kenapa di Islamic Center nyelewa semayang? Imamnya digaji. Dipilih. Iya tu tak? Allahu Akbar. Berasia makharijil hurufnya. Ayat dah itu kayak itu dah. Juz awal lah, juz kedua, juz ketiga, juz 5 boleh, juz 7 boleh. Kalau orang kampung gua ama ayat, assalamu je imam gua lah beruntung tu maknya tak bayu. Kan niatnya. Kamu dengar imam masjid awak tadi maghrib tu tak bayu, tak gaji orang je lah beruntung tu. Tapi orang kampung gua tu ke mana bedo je. Sianu jadi imam salah ju, ndak mau jadi imam salah ju. Datang imam salah ju, ndak datang salah ju. Kamu bedo je Pak Wali. Maka Indonesia kau kenapa ndak maju-maju? Jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi anggota dewan dihujat, jadi gubernur dihujat, jadi wali kota, bupati dihujat, Pak camat dihujat, Pak RW PRT dihujat, kepala desa dihujat, jadi ustaz dihujat jo. Jadi sangko jadi ustaz kau sonang ngandeng taklah. Kadang-kadang contoh kami inginlah kami makan bakso angin tapi jalan doang. Tidak boleh ada uang dah. Hei. Tengok tu ustaz makan bakso ndak malu dia. Mana dia? Iyo ya kau ndak maluan dia ni ya. Inyo tiap potang makan sate situ. Awak ndak boleh ada. Awalnya kau sampai contoh dengan kau babini 2. Entahlah. Tadi bukan bau ama ayah rekan pemuda, itu ada tetangga dia, inyo imam indah, ustaz indah, RT indah, RW indah, ketua pemuda indah, ketua sosial indah, apa tidak aja dah. 3 bini, ono je uangnya Pak. Coba, padahal selewa sama je awaknya. Sorry bro.
Cuma mak contoh tu tiawak kok. Kamano bedo. Jadi imam salah, jadi RT salah, jadi nenek mama salah, jadi ketua pemuda salah, buat acara salah, ndak dibuat salah. Kamano bedo aja. Makanya contoh di kampung awak masjid siko masukau di sitan masjid di sitan omoje wang jadi imam lah beruntung, nyo ndak babayu dah. Di bukan bau tu kenapa lama masjid iko imam di bayu. Itu makanya sebut masjid paripurna. Oh, Masjid Agung An-Nur, Masjid Ar-Rahman, Masjid Paripurna Kecamatan, Masjid Paripurna di tingkat kelurahan. Itu digaji sesuatu pak dites itu. Ikut amu dulu mantesnya, hafiznya berapa, hafalannya berapa? 10 juz, lulus. Uang lain je nak lulus, ada uang awak dah. Tu kau balik ka 5 juz. Boko dah seorang-seorang. Tu kau lo balik ulang lo balik 2 juz. Boko dah nak uang awak. Ni uang lain banyak-banyak hafalannya. Uang awak ndak. Gaji nak niatnya belajar nak amu. Nak di kampung Dayan, Pak Wali kampung Dayan. Kalau si kau mau rasa parah pun itu lah. Iya dah ndak. So belajar nak amu. Bila tilawatil Quran didatangkan guru ndak amu satu anak-anak tu. Itu yang baca Al-Quran tadi. Itu qari terbaik tahun 70 loh. Kemudian a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu langsung suara sapau tinggi. Bismillah. Bismillah. Akan betul tadi kan? Nya zaman dulu contoh itu. Nah itu kalau kini enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Tu kini kalau enggak Bismillah. Nah, tak bayang dahulunya dulu irama do kalau zaman 70. Rubama ya wadul ladzi. Itu dia irama do. Tapi hadiah apa kata itu? Mangkuk, golek, baskom. Tia. Itu loh zamannya. Nak mau belajar. Kini wahai pemuda remaja, kawan-kawan ambo, adik dan anak-anak ambo, coba. Kini banyak masjid dan musola meminta jadi imam. Lapa yang cari imam? Sebab ayah-ayah awak di kampung kau pandai jadi imamnya, tapi saya itu tianya. Allahu Akbar. Akhirnya apa? Awaknya ndak lah. Dia sedai tu, dia bisa dia. Dia lepas syukur awak tu. Kan niatnya. Ada yang cari, ada yang pandai. Ndak kamu datang tu. Di kampung Dayan contoh itu. Si kau kan parah boleh tulis. Apa cara mengaji Ustaz? Ndak susah. Buka pendaftaran. Pembuka penerimaan imam di masjid itu. Gajinya 3 juta. Iyalah. Terang tukang sampah je di pasar gaji 3 juta. Bawa buahan ni. Itu makanya Imam Abdul Rahman Sudes itu lebih tinggi gajinya daripada Raja Salman itu. Di Mekah. Coba. Buya Abdul Somad aja gaji YouTube-nya lebih sampai 7 juta. Tuan tak bisa mencari imam bulan bisa buat gaji saya itu. Sebanyak ke orang kaya. Ada tangnya anggota dewan kan gaji kan 50 juta. Ditambah rapat 25 juta. Ditambah kata proyek-proyek 35 juta. Ini nak kan tabai dia 1 juta sebulan. Jangan dipilih ojo leh. Nak dia dan sabit contohnya kau kawan amo. Walaupun pada satu sisi inyoko adalah kehormatan bagi awak muliakan. Tapi ambo pertama ya awak hormati, awak muliakan. Tapi ambo kawan maka lancang-lancang cakap dan contoh itu sejak dulu leh. Kalau ambo dah berjuang tu sama ayah istilahnya untuk politik kan sejak dulu leh. Muhammad Buang, kemudian Nurbayus, kemudian siapa lagi nak rombongan itu tu dulu? Muhammad Munir Junu, kemudian macam-macam lah. Muhammad Amin,
Kemudian termasuk kalau Provinsi Riau, Pak Wan Abu Bakar, Pak Haji Sofian, itu dulu leh. Kalau kini-kini kan mudah-mudahan mau bau kini je dah, secara organisasi. Mau lebih tua dari mereka itu menjadi organisasi itu. Dulu ndak ada banyak-banyak contoh kini dah. Apa mua, nak bisa pulangnya soto kau. 1 juta sebulan, 1 juta sebulan. Tambah dia wang kaya di kampung awak kau pula. Alai berompek 500 orang. Supaya Allahu Akbar. Tarwih esoknya lewat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kok macam itu jadi imam undi anak gadis sebanyak-banyak tiada datang. Banyak pun nonton sebab bola kaki bola voli dah cubalah. Bertanya doa anak gadis dekat mak. Siapa imam cakap, itulah kau nak tahu tu dah sekali kau tidak ngau dah. Esok berampai maknya. Mulai lah. Atau laki salamu ikut mak. Oh mak. Iko kadang-kadang laki mak kau banyak tiada pandai hebat suara warna semayang jadi imam. Cuma dia kesempatan nak pernah baik-baik dah itu je dah. Cuba saya bang. Baru semayang bang. Cuba. Kenapa ada abang-abang kan cancak suara bacanya kan Allahu Akbar. Bini, anak, minantu, mintua di belakang. Kata lah bini, ondek. Salam kau anggap remeh nak kata cancak suara dia ni. Mulailah bini Allahu Akbar. Baca doa kita kabira walhamdulillah seterusnya. Mulai lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kata bini belakang onde dak kata wancak asan dia. Selama kau nak ngongan tidak. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Biasa dijawab amin. Tapi dek bini berbunga-bunga hati. Langsung jawaban qalu. Abang sayang. Iko nak semayang dia nak amu dah apa cara. Ada orang kampung kau Pak Wali semayang dak amu, ke masjid dak amu, rapat dia buat ajak dak amu, berundiang dak amu, gotong royong dak amu. Ada beko kurban di kampung dak soto. Mati nak masuk sarunggo le donde. Ada si kau nak contoh itu dong. Lai juasan. Coba. Makanya pelihara solat dalam bentuk bacaan. Jole-jole. Usalli fardal maghribi, usalli fardal isya. Dan jole-jole bono bacaannya. Makanya solat awak, bapak dan ibu, rekan pemuda remaja, cuba tukau ayat. Yang ketiga, pelihara semayang dalam bentuk waktunya solat. Ama ayah awak dulu ngaji cuma nama surau, sekolah rakyat mengaji di madrasah. Yang tu madrasah adanya. Surau kecil madrasah, perukunan kitabnya. Tapi ama itu ayah awak, datuk awak tidak mau ketinggalan waktu untuk beribadat. Tak bisa ke masjid masukau, tak masukau di tanah lapang sambil ke balok kobau. Iya tu nak? Ngongan itu dulu tu. Ngongan keladang tu. Atau kalau ada orang Allahu Akbar, langsung ama ayah semayang. Kadang ayah tak apa baju dah nyitulah nado dah luar tu itu. Berkilik je bodan dia apa dia polu semayang. Awak kadang-kadang itulah. Awak ancak baju ancak, selau ancak, mukena ancak. Namu semayang. Maka kalau dibawa dalam ilmu tasawuf amak dan ayah, tadilah dipancing oleh Pak Wali, manusia menurut pandangan Allah dua. Satu bingkai, yang kedua bangkai. Tak ada lebih pada itu. Tengok dalam ilmu tasawuf. Itu artis selebritis amak dan ayah, kurang ganteng. Kurang cantik. Apa nanti tidak ada dinya? Ada. Tapi tidak semayang sama bingkai dan bangkai berjalan menurut Allah Ta'ala.
Tu tadi Pak Wali ngangan ada bertanya, bapa kakak di siko ni kan itu tadi ni ya. Siapa nama jawab tadi Pak Dusun apa siapa jawab? Bapa tadi banyak siko satu, dua tui, dua tiga. Hei mak ayah, pemuda remaja, kalau ingin data tu akurat Pak Kadus, jangan di data zaman kini, di data masyarakat itu zaman hari raya kurban. Asli tu. Asli tu. Kalau kini ada datanya, hanya mak kau ndak ada rumah dah, jadi tilolok lah kamar. Wah tak data, ndak umur dulu. Atau esok tiba raya korban, Pak Dusun kami apa dia sacik dapat kuponnya bertiga dalam dua keluarga, si anu tu lah beranak bodoh dan si anu tu sedang bayar iyo bono kini ada mak ada mam ni. Tu cik kami dapat kuponnya ni. Bila kami dua lain ni. Tu di kampung kami tu, siko kan contoh tujuh. Iya tu nak. Cuba dia data. 2 tui 5 boleh tadi tu. 5 boleh kakak domam. Tinggal 2 tui. 10 kakak lolok di kebun, di ladang. Tinggal 190. 10 kakak ton kapokan baunya. Tinggal 180. 10 kakak baru melahirkan. Tinggal 170. 10 kakak datang bulan. Tinggal 160. 10 kakak menggigi-gigi badan. Untuk menggigi-giginya. Si apa nak mau menggigi-gigi tu? Gigi aja nya. Masang kampunan meriang-meriang ni. Tinggal 150. 150. Allahu Akbar. Datang seorang serumah mengaik, seorang serumah. Maghrib 150. Isya 150. Subuh 150. Indak tolok dek jin, ndak tolok dek hantu, ndak tolok dek syaitan, ndak tolok dek iblis. Datang menengok ke masjid ke takut. Kenapa? Yang datang tu hamba Allah yang imannya kuat. Makanya ada kadang-kadang pemuda-pemuda gua ada jalan-jalan, bang. Mana lewat belakang tu lah lewat. Jangan situ lah bang. Kolam situ, ndak apa je dah. Je, janganlah situ ke masjid tu lewat lalu hadapan tu taurangnya. Ndak apa je belakang tu jelah. Kena kolam dah takut lalu dah. Kena taurang takut. Apa dia kena kolam dah takut Ustaz. Nya kalau hantu sama hantu kena kolam dia lalu. Masuknya Pak Wali. Matanya orang kiamat jaya. Uang nan main batu-batu deh. Kena kolam atau kena sesama atau kena taurang main. Hantu sama hantu. Kadang-kadang Pak Wali nengok wajah mak-mak dan akak-akak ni kuat ibu dan tengok. Saya tengok wajahnya sebagian la ilaha illallah. Ada wajah-wajah kecewa dapat laki. Anda akan berubah tu, cuba. Anda akan berubah. Semayang. Oh masalah khusuk tidak khusuk, topik tidak topik, beko dulu dia tong. Layamu. Hei, mak. Ada semayangnya contoh, usolli fadl maghribi salasa rakaatin ada makmuman lillahi ta'ala atau ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Boleh nak contoh itu dosa. Boleh tak apa je dah. Siapa nak boleh contoh itu? Satu anak-anak. Nya bau belajar bau. Boleh nak apa je dah. Yang kedua, mualaf, bau masuk Islam bau. Tu boleh. Tapi kalau nak contoh kau dibuat contoh itu ni kan? Allahu Akbar. Tu kalau lah tu contoh kau, tu lain orang tu le. Lain mazhabnya tu. Lain mazhabnya, ndak Syafi'iyah tu. Entah apa-apalah nama. Banyak situ ada nak macam itu. Gawi je sodobo apa dah apa nama tu. Dan pemerosio apa dah ya ada contoh burus. Ada gawi je. Kalau Imam Syafi'i 3 kali je sengaja dengan tidak punya mudarat maka batal sumayang. Dia dua mengawi je kau jual ala pen je lah lain lah tu masak.
Lopenya esok tanya, dia apa mengawit je tahu ke kaknya. Kira apa cana kau perlu dan bosok tu pengawit tan rumah je. Nah itu nanti sebut tadi akhir zaman ni. Kau sebut Pak Wali akhir zaman. Dulu yang Islam tu ada Khawarij, ada Murji'ah, ada Qadariyah, ada Ahli Sunnah. Itu yang ada dulu. Kini kau macam-macam. Kalau di Indonesia ada Tarbiyah, ada NO, ada Muhammadiyah, ada Al-Wasliyah, ada Jemaah Tabligh, ada Jemaah Salafi, ada Jemaah Foleh, macam-macam. Itu akhir zaman. Akhir zaman. Maka di akhir zaman itu ama ayah kalau ndak kuat awak dengan ilmu dan amal awak dibodek nan lain. Maka nan tadi tu buat contoh dalam soma amu lalu. Kian tahu yang dak amu lalu dah. Nyo nak nawa modal selama kau dah dibodek kawan. Maka zikir ndak boleh, yasinan ndak boleh, doa ndak boleh, kunut ndak boleh. Dia punya tadi tu loma. Oh ada orang dah niat zikir biarlah. Kalau kau tuju dia nya buat dah macam itu. Ada orang namu buat dan berzikir kan. Sebab itu dia ajar dia buat ada dalilnya. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira. Berzikirlah kamu sebanyak-banyaknya. Ya ayyuhallazina amanu qiyaman wa qu'udan. Sedang berdiri, sedang duduk, silakan. Kalau awak baca tu beko panjang deknya. Kini awak ambil cik-cik lalu binjik cik-cik. Cawon salasung. Kau pemuda cana kau dia masya-Allah. Dan ayah mak sangat gembira dan sangat bangga hati dan singgah masjid siko, singgah masjid sitan. Itu pemuda remaja awak lah banyak ke masjid. Mudah-mudahan pemuda remaja awak kau masuk serugo sesodo. Amin. Cuma datuk-datuk dayan, baiklah kesempatan yang muda-muda. Kau jangan awak nak tua je tahu wi. Kadang nak tua kau tongkau loh kata. Tua nak cana itu dia orang dah tua. Cana kau buat orang tua. Jangan yang long ajau le. Dah lu makan kau agak budak ni tu diang ni. Siapa yang ni? Kau kilo do. Janganlah cana itu. Anak muda-muda janganlah bangi dia ajau. Mengapa kau yang sana kau gak? Jangan bongi pula. Sesama orang tua baik nasihat, nak muda temu nasihat. Supaya maju awak. Baik nak muda-muda jadi imamnya, nak muda orang kan nak apa lagi. Pasahannya bagus, maharijil hurufnya bagus, kamil hurufnya bagus. Apa lagi? Lagu dan iramanya mantap. Awak yang tua kadang-kadang kau tu ada orang salahnya, tak salah dah. Contoh, ketika takbir Allahu Akbar, bagus bunyi rohnya. Allahu Akbar, bagus. Tapi ketika rukuknya Allahu Akbar, ada berbunyi sin di ujung. Ni ya. Sami Allahu liman hamida, bagus. Sujud Allahu Akbar, ada bunyi sin di ujung tu. Salah orang tua-tua tu. Hindak salah. Tu ada berbunyi sin Ustaz. Hindak dia berbunyi sin ada nyogung. Gigi palsunya jatuh. Lai faham nanya. Tak salah tu. Maka kalau datuk-datuk dan nenek dan suak meninggal, ada gigi palsunya tu. Jangan dibuka pula lah. Biarlah dibawa matinya benda mati tu maknanya. Kau nak buka nan Ustaz awak. Tidak wajib dibuka dah. Kecuali gigi ome nya bisa dijual beko. Bolehnya aja nya nak dapat sini. Apa je? Dosan le. Dosan. Enggak tahu bolehnya je ulahnya le. Buatlah nasib dia ni. Lah boleh minum ngol le. Tadi lama dan tak duduk-duduk sama anggota dewan saya. Banyak kuih segala macam ayah macam tu. Je ono je protokolnya. Pas begitu dan tak togak, ama ayah nak ada tu kuih-kuih nak ada minum. Minum lah mau makan. Awak je tadi duduk naik sesubuh. Ya tiada. Nampak no curang. Ini tak sonang ke dayan. Tu namanya curang, nama tu kau duduk dan nak nahu untuk dayan.
Bungkui je kata. Boleh minum? Minumlah mak ayah, minumlah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi amak dan ayah seling awak kalau sini bersinergi awak. Yang tua ya jo, yang muda ya jo. Cubalah kampung kau kampung awak, kampung awak kampung beragama. Tadi apa dah Pak Wali, kampung awak kampung beradat, kampung awak kampung bersyariat. Kan itu bermartabat. Tentu sesama awak jago. Mana contohnya? Berawal dari sumayang. Kok contoh apa pun hebat kampung awak tapi tidak semayang orang kampung tu dah. Itu hancur dah. Hancur. Tapi kalau nampak ketaatan orang kampung iko, dari mana je masuk kami menyelego. Pemerintah pun sonang, mokokin awak, nyawa alif qulubana. Artinya ko sudah diimbau Allah Taala, kokin. Tak perlu buat proposal, mohon Pak Gubernur, mohon anggota dewan, mohon Pak Bupati, Wali Kota, mohon Pak Jenderal datang ke kampung kami. Tak perlu. Nyo kalau ni san loba nan asli tu madu tu di kau jauh dek samui iya tu ndak. Tapi kalau ndak asli tu ya buat-buatnya kan. Ndak ni awak boleh tak samui tu lai je samui tu. Awak ambil tu lai je samui yang ndak asli tu. Dan bini potong bini dan samui ada madu ke bang? Asli ke? Macam nak kau tanya, oh yang tengidu yo ye ni, tapi ndak asli bang nau dia ni. Tu kan yang nak asli dia pulang jalan nantinya. Jadi bini dan tu lama di madu itu. Lama di madu, tapi jangan madu asli ni. Poca pinggan beko ni. Tu sampai di Pak Wali tadi. Duit dah sampai siko je dah mak ayah pemuda remaja. Dan awak lalui 3 bau. Pertama, duit di alam roh. Roh ada, jasad belum ada. Yang kedua, duit dalam rahim ama awak. Dalam pawi ama. Nyoden kau contoh minyak solar kau mak. Makin lama, makin nangis. Lain nampak? Gambar apa nama macam kau? Gambar uang? Mana tukang foto tadi? Foto lagi apa? Tapi jangan dikirim ke bini dia yang dah. Kau bayar yo, kau bongi ke dia mereka. Dalam pawi ama sudah ada tekan kontrak kita dengan Allah. Sebulan kamu besok jodoh sianu anak sianu. Ada orang pacaran 5 tahun tak berjodoh. Ada orang tak pacaran tak berjodoh. Dan dulu lama tidak macam cewek dulu tak macam jodoh je nyor jo bini dah kini langsung je pula tu. Sebulan rezeki kamu nanti sebanyak itu. Tak tambah ya Allah, cukup. Kalau banyak kalian sombong, kalau seketik kalian kufur. Sebulan besok kamu umur hanya sekian tahun. Tak tambah, cukup. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sebulan besok kamu mati penyebabnya demam panas, jatuh di kamar mandi, di Lancer Honda, dihampai puso, anyuik di sungai atau di sentrum model listrik, dihampai COVID-19. Itu penyebab. Habis setuju, tekan kontrak. Semua kita sudah tekan kontrak. Iya atau tidak? Bikitabim mubina, sudah tertulis di kitab Allah. An-nabra'aha, kita tinggal menjalaninya saja. Apakah Pak Wali kita ini sampai besok 5 periode? Apakah Pak anggota dewan kita ini sampai nanti istilahnya 4 periode dengan ini atau tidak? Atau meninggal secepatnya? Ibu payahnya bang tak? Nak kalau payahnya kan siap-siap jadi janda kan itu ya. Sudah ditentukan di perjanjian kitab Allah. Habis tekan kontrak, lahir kita ke dunia. Inilah dunia, gelombang ketiga. Habis dunia ni ke mana Ustaz? Alam kubur, alam kiamat, padang mahsyar, berhisab, mizan, siratal mustaqim, lulus dapat surga, jatuh ke bawah dapat neraka. Itu sebut yaumil akhir,
Panjang le ayah, panjang le amak pemuda remaja. Amak-amak, kau rekan-rekan pemuda, pergi ke Pekanbaru 2 hari 2 malam, membawa kain 2 setel. Pergi ke Jakarta, membawa kain 5 setel. Pergi awak ke umrah, membawa kain 7 setel. Makin jauh awak pergi berjalan, makin banyak membawa persiapan. Iya atau tak? Kenapa ke akhirat jauh perjalanan, awak golak-golak ngengi aja? Lai jelas tak? Tu bahasa Arab tu. Cuba amak dan ayah pemuda remaja, cuba. La tajzi nafsun an nafsin syai. Tahu tak mak? Ni, tahu tak dan suruh dia Pak Wali. Biajulah. Nampak ancak dan togaknya mak. Nah, jadi amak dan ayah cuba semayang. Tidak pernah berakhir belajar semayang sampai kini. Dalam semayang, kenapa mengenai muncung? Diajarkan oleh Buya Abdul Somad Tuan Guru awak. Rasulullah tanpa membaca mengenai jangguitnya ni. Sebab ada rukun qalbi, ada rukun qawli, ada rukun fi'li dalam semayang. Rukun qalbi masukkan dalam hati. Rukun qawli, nah dia baca Rabbi fili warhamni wajibirni warfa'ni warzuqni wahdini wafini fani Allah Akbar. Atau Al-Fatihah suratul ladzina an'amta 'alaihim. Tu kalau ada semayang Allah. Nah, dengar ngai muncung dah, dengar ngai. Dah lah banyak dah tengok orang macam itu. Lah banyak. Dengar ngai muncung dah kata tidak. Semayang kan tak? Kau ada kan pemenang sakit ke atau apa kan? Rukuk dia dan tengok lah tu. Dah jangan ngai muncung dah. Sampai habis. Semayang apa nama tu? Batu semayang dalam hati. Berarti tak cukup rukunnya dah. Makanya ada rukun kalbi. Nan dibaca tu masuk hati. Jangan main-main aja. Maka semayang awak ada rukun qawli. Ada rukunnya dia sebut dengan yang dibaca. Ada rukun fi'li. Ada gerak-geri. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Oh kenapa dia mau kado tapi nak lain dua lawang. Kata Imam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida Rabbana walakal hamd. Itu nama zikir dan tazkir. Zikir dan tazkir. Kalau awak melongkok imam zikir inyojo, tazkir inyojo, makanya Allahu Akbar. Kalau orang lain taklah boleh sangat dia dah. Taklah boleh apa panjang-panjang dah. Allah Akbar langsung dia sujud. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Togak kata sebanyak tu je Allahu Akbar tanya. Awak tak duduk je tu. Togak lawak dia tu. Padahal di situ ada zikir, ada tazkir. Zikir tu menyebut nama Allah, ingat kepada Allah. Tazkir itu adalah memberi ingat ke orang belakang. Nah, rukuk kau sujud, i'tidal kau atau bangkit dari sujud. Kalau bangkit berarti tinggi, panjangkan lafaz jalalanya. Allahu Akbar. Tu contoh supaya tentu dia orang belakang bersuara la beralih dari rakaat 1 ke rakaat berikutnya. Itu disebut dengan kau fi'li, ada gerak-gerik. Itu apa boleh Ustaz? Semayang tu tak sampai dia rukunnya aja dah. Ada namanya rukun hati, rukun mata, disebut dengan mata ke tempat sujud. Hati ke Baitullah. Pikiran adalah mengingat zatnya Allah. Artinya zat yang tidak pernah berubah. Atau artinya Allahu Akbar. Ketapik sujud. Hati awak menghadap ke Baitullah. Anda ada tak? Ada jangan tengok satu nahu. Jujurlah tengok sujudnya. Atanya kena semayang apa nama, rukun apa nama. Maka semayang tak cukup awak belajar rukun dan 3 boleh aja. Atau mengatakan ada 8 boleh ditambah dengan tumak nina. Duduk dan kau jawabnya mak lalotio lo dan. Inna lillahi. Lanjut. Nah. Jadi amak dan ayah semayang tu untuk awak. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Pertama di pareso isu amal ibadat awak semayang.
Indak haji, indak umrah, indak zakat, indak sedekah, indak puasa, sumayang. Pemuda semayanglah, remaja semayanglah. Apa lain ini dan datuk-datuk dan nanolon aku alhamdulillah. Allah tuan tolong juga masjid, datang juga masjid, umur ke masjid. Demikian amat ayat semoga bermakna manfaat. Silap dan salah usikum wa nafsi bi taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.